La A suena como A cuando está antes de MD, NCI, NG y STE. Ejemplo, chamber, ancient, chain, waste. La A suena como A cuando es tónica a final de sílaba o seguida de consonante y E muda. Por ejemplo, face. La A suena como O antes de L o doble L y en los casos que está antes de A o después de doble B. La A en inglés suena como A cuando va antes de la R. Por ejemplo, far.